Abdullah Iskandari radhiyallahu anhu, wa ala imam al-alam Abi Muhammad Ali bin Abdullah bin Ahmad Baras, wa ala man bihi al-alim al-arabi Syekhuna. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanirrahim, maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim, ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin al-amin wa ala alihi wa sahbihi. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana, innaka antal alimul hakim. Wa la haula illa billahil azim. Ala kulli harfin wa ila abidin. Amin. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Aslu kulli ma'siyatin wa ghaflatin wa syahwatin ar-ridha 'anin nafsi. Asal seluruh maksiat, asal seluruh lupa lawan Allah, asal daripada itu syahwat, karena kita memperturutkan hawa nafsu. Asal daripada seluruh maksiat, asal daripada seluruh lupa, asal daripada seluruh syahwat, karena ridho daripada ini nafsu atau memperturutkan nafsu. Wa aslu kulli ta'atin wa iffatin wa yaqadhatin adam ridha minka anha. Dan asal setiap taat, dan asal setiap menahan diri, dan asal daripada sadar, itu karena ketiadaan memperturutkan hawa nafsu. Ketiadaan atau tidak memperturutkan hawa nafsu. Hadza aslun kulliyun. Ni asal semuanya. Id majmu'ul ma'asi zahirah wal batinah kabiratan aw saghiratan ridhal insan an nafsihi ba'da sabqi takdirillahi wa iradatihi. Karena kumpulan maksiat zahir dan maksiat batin, baik itu dosa besar atau maksiat besar atau maksiat kecil, karena memperturutkan manusia daripada dirinya setelah terdahulu takdir Allah dan kehendak Allah Ta'ala, setelah terdahulunya takdir Allah dan kehendak Allah Ta'ala. Jadi maksiat zahir, maksiat batin, besar atau kecil, itu berasal ketika manusia itu ridho dengan memperturutkan hawa nafsunya. Setelah terdahulu takdirnya Allah dan kehendak Allah. Fa idza sabaqa 'alal 'abdi an tajriya 'ala yadihi syu'umul ma'asi wa dhulmatul ghaflati wa muharrikatu nirani syahwati hujiba an ru'yati naqsin nafsi wa aibiha. Dan apabila terdahulu atas seorang hamba berlaku atas tangannya itu jahatnya itu maksiat, dan gelapnya itu hati kita karena lupa. Artinya lupa lawan Allah itu termasuk menggelapkan hati. Lupa lawan Allah itu menggelapkan hati. Wa muharrikatu nirani syahwat, dan yang mendorong itu api syahwat. Hujiba an ru'yati naqsin nafsi wa aibiha, maka terdindinglah ia daripada melihat kekurangan dirinya dan aib dirinya. Padahal kita itu, ujar sidin, banyak baisi keaiban. Tapi karena kita kada melihat lagi lawan keaiban diri kita, kekurangan diri kita, maka terjadilah lawan kita itu, ujar sidin, maksiat, terjadilah lawan diri kita itu, ujar sidin, lupa, terjadilah lawan diri kita itu memperturutkan syahwat. Hujiba an ru'yati naqsin nafsi wa aibiha wa dhalalatiha wa ghayyiha. Dan kita kada tahu lagi diri kita ini sesat, diri kita ini salah. Wa ra'a ahsana ma yasduru anha wa in kana qabihan, dan ia menganggap apa yang ia kerjakan itu baik, padahal yang dikerjakannya itu jahat. Jadi kalau sudah ujar sidin, syu'umul ma'asi itu, jahatnya maksiat itu ada di hati kita, lupa lawan Allah ada di hati kita, memperturutkan syahwat itu ada di hati kita, maka nang timbul ujar sidin, inya menganggap baik perbuatan nang jahat itu. Dianggapnya perbuatan jahat itu baik. Kenapa jadi perbuatan jahat itu dianggapnya baik? Karena urang ini ujar sidin maksiat. Jadi urang-urang maksiat tuh, kenapa inya menganggap, kenapa inya tetap mengerjakan maksiat? Karena inya menganggap maksiat itu baik. Caka inya menganggap maksiat itu jahat, pasti dijauhinya. Karena maksiat itu dianggapnya baik, lalu dikerjakannya. Fa inna dzalika la yufidu fihi nushun wa la yubayyinu min laili ghaflatihi subhun. Dan ketika dia menganggap perbuatan jahat itu baik, perbuatan jahat itu dianggapnya baik, maka kadada faidahnya lagi kita memberi nasihat lawan inya. Nah, itu nang ngalih kita mamadahi. Pada kita madi kada boleh ikam menggibah orang. Tapi kalau gibah itu dianggapnya baik, nasihat kita itu kada dipakainya. Kada boleh ikam mencela orang, kada boleh ikam menghina orang. Tapi ketika inya menganggap mencela itu baik, nasihat kita itu ujar sidin la yufid, kadada mambari faedah apa-apa. Itu nang kita jadinya babuihan muntung madahi urang. Dianggapnya tadi gawian nang jahat itu dianggapnya baik. Ketika orang sudah menganggap gawian salah itu bujur, nang kaya apa pun kita handak membujuri, kita kada kawa. Karena gawian salah itu dianggapnya bujur. Bakarung kita memberi nasihat lawan orang tadi, ya kada mampan. Masalahnya tadi, nang jahat tadi dianggapnya baik. La yufidu fihi nushun. Ketika orang menganggap tadi ujar sidin, nang jahat itu baik, maka la yufidu fihi nushun. Nasihat itu kadada manfaat lagi lawan inya. Wala yubayyinu lahu min laili ghaflati subhun. Lawan urang nang ini ujar sidin, inya kadada lagi maanggap subuh. Pokoknya masalahnya dianggapnya malam tarus. Istilahnya jaka tadi, anu, nang jahat itu dianggapnya baik aja. Jadi kita tahu kanapa papadah kita ini kada dituruti urang, kanapa nasihat kita ini kada dituruti urang. Padahal nasihatnya sudah berdasarkan Quran, berdasarkan hadis, perkataan ulama-ulama. Kanapa kada dinasihati urang? Karena inya maanggap gawian nang jahat itu baik. Inya maanggap gawian nang salah itu bujur. Fa idza istahsana af'alaha ghafala an tafaqqudi ahwaliha. Apabila orang itu maanggap baik perbuatannya, maka inya lupa daripada mencari-cari itu kesalahan dirinya. Karena inya sudah maanggap gawiannya itu baik. Apabila inya sudah maanggap gawiannya itu baik, inya ghafala an tafaqqudi ahwaliha, inya lupa daripada mencari-cari Itu halnya. Wa inda ghaflatihi an ahwali tastauli alaihi dawa'i syahwati fi mawatinil ghaflati wa kabairid dhalalati. Maka ketika dia lupa daripada hal dirinya, artinya kada mancari-cari kesalahan dirinya, maka yang menguasai atasnya nanti pengakuan-pengakuan syahwat. Kalau urang itu, jar sidin, kada maintrospeksi dirinya, kada mancari kesalahan dirinya, timbul inya merasa dirinya yang paling bujur, dirinya yang paling benar. Kenapa inya timbul pengakuan dirinya yang paling benar? Karena inya kada mencari-cari kesalahan dirinya. Kita kan aturannya harus maintrospeksi diri kita jua. Kenapa misalnya lakiku nang kaya ini lawan aku? Nah, disusuri ya, tapi kita kalau ada kita salah lawan inya. Kenapa biniku pina wani wahini, lagi bahari kada wani? Nah, susuri ya, tapi kita kalau ada kesalahan kita, artinya kesalahan kita nang lawan Allah kah, nang itu nang maulah bini kita wani misalnya. Tastauli alaihi dawa'i syahwat, maka apabila orang itu kada mencari-cari kesalahan dirinya, maka timbul pengakuannya dia ini paling bujur. Dan timbullah lawan orang ini, ujar sidin, lupa lawan Allah, timbullah lawan orang ini besar kesesatannya, fala yuhiqqu haqqan wala yubtilu batilan. Maka ketika orang ini timbul pengakuan dan ia lupa daripada mencari kesalahan dirinya, fala yuhiqqu haqqan, dia tidak membenarkan yang benar, tidak menyalahkan yang salah. Jadi urang ini abu-abu. Nyata ini bujur, iya tu kada dibenarkan ya. Nyata ini salah, inya kada wani menyalahakan. Nah, ini nang ngalih banar. Nang bujur inya kada wani membujurakan, nang salah kada wani menyalahkan. Orang-orang ini kenapa? Karena hatinya lupa lawan Allah. Kenapa inya kada wani membenarkan nang benar, kada wani menyalahkan nang salah? Karena hatinya penuh dengan kesesatan. Inya kada tahu, padahal ini bujur, padahal ini putih, ya kada wani, kada tahu di putih. Kada waninya antara amas lawan tahi itu inya kada bisa membedakan. Kada wani membedakan ini amas, ini tahi, ya kada wani. Kan ngalih banar nang itu. Padahal ini dua, ada dua, ini ada, ini amas, ini tahi. Iya tu kada wani membedakan nang amas itu amas, nang tahi itu tahi. Nang kaya apa kisahnya? Nang nyata amas tu, ya kada wani membedakan ini amas, oh ini tahi, misalnya biar ja situ jerujuk kah. Kada tahu, kada kawa, kada wani membenarkan nang benar, kada wani menyalahkan nang salah. Kenapa nang itu? Karena hatinya lupa. Karena hatinya lupa lawan Allah, lalu inya kada wani membenarkan nang benar tadi, kada wani menyalahkan nang salah. Bal munqadun bi qiyadil hawa, bahkan orang ini tunduk dengan keinginan hawa nafsu. Tunduknya lawan hawa nafsu. Taihun fi mahamihil jahli, dan orang ini sesat di tempat kejahilan. Jadi urang nang kada kawa membenarkan nang benar, kada kawa menyalahkan nang salah, urang itu ujar sidin ngarannya jahil. Kenapa jadi inya jahil? Karena inya lupa lawan Allah. Itu nang maulah inya jahil. Jadi pandangan agama itu bukan orang jahil itu orang nang kada sekolah, bukan orang jahil itu nang kada bisa membaca menulis, tapi nang namanya jahil itu yakni lupa lawan Allah. Biar urang titelnya profesor, doktor, insinyur, longor, tapi lupa lawan Allah, itu berarti inya jahil. Wa man asykala alaihi dzalika falyanzur ila asfiya'illah, barang siapa rasa sulit atasnya yang demikian itu, pandang olehmu kepada kekasih-kekasih Allah, wa khiratihi, dan orang-orang pilihan Allah, min khalqihi minal anbiya, pandang olehmu daripada nabi, makhluknya Allah, daripada nabi-nabi, wa sadatil ulama, dan ulama-ulama besar, wa khawasil aulia, dan para wali-wali yang khusus, hal radu min anfusihim fi'lan aw istahsanu lahu halan, apakah ada mereka ridho daripada diri mereka itu akan itu perbuatan, atau merasa baik bagi mereka itu halnya. Artinya, para wali-wali itu, para orang soleh, para nabi-nabi, mereka tidak merasa diri mereka itu paling baik. Maka nyaman pian. Kalau orang tu sudah bapasang dirinya, dia ini punya aib, punya salah, lalu kita menasihatinya, nyaman. Kenapa? Inya sudah merasa dirinya salah. Tapi ketika orang itu merasa dirinya benar, lalu kita padahi, inya kada menerima apa nang kita padahi. Kenapa? Karena inya merasa dirinya benar. Faman arafa nafsahu lam ya'man an tulqiyahu fi mahlakatin. Barang siapa mengenal dirinya, maka dia tidak merasa aman bahwasanya ia akan mendapat fi mahlakatin, pada tempat kebinasaan. Karena nang maintai-intai kita ni pian banyak. Kita nih, nang maintai-intai kita ini banyak. Nang pacangan manyarang kita ini banyak. Jadi musuh kita itu banyak. Pertama, musuh kita itu dunia. Itu musuh-musuh kita. Yang kedua, musuh kita itu iblis. Inna syaitana lakum aduwwum mubin. Syaitan itu musuh kamu yang nyata. Nah, itu nang musuh-musuh kita. Yang ketiga, hawa nafsu. Yang keempat, syahwat. Yang kelima, itu makhluk. Kadang-kadang makhluk ini, manusia ini, kada tahu jadwal kita bawirid, inya datang. Mana kita bawirid, misal jadwal kita, ya tu bailang, misalnya habis maghrib, tahu ja kita ada wiridan, bailangnya. Kan kaliwatan mahaur tuh. Nah, itu musuh-musuh kita ini. Maka musuh kita banyak. Fala yazalu katsirat tayaqqudhi. Dan senantiasalah kita banyak bangun. Jangan banyak lupa. Senantiasalah kita banyak bangun. Wa man kana halatu al-yaqadhata, barang siapa hal orang itu bangun, ra'a ma yaridu alaihi min dawa'il hawa, maka melihat ia apa yang datang atasnya daripada pengakuan hawa nafsu, wa taswilatil ighwa, dan jalan-jalan yang menyesatkan, wa salima qalbuhu an wurudi dhulmati syakki, dan selamat hatinya daripada datangnya kegelapan ragu-ragu. Jadi ragu-ragu itu termasuk menggelapi hati. Ragu-ragu. Turunkah, naikkah misalnya. Maksud ulun tadi turun nuntut ilmu kan ni di rumah aja misalnya. Kalau timbul keragu-raguan tadi, itu ujar sidin karena asalnya daripada gelapnya hati kita. Kalau gawian baik, pian jangan ada ragu-ragu. Karena apapun itu pekerjaan baik, itu atas izin keridhaan Allah. Jangan ragu-ragu. Salima qalbu an wurudi zulmati syakki wastanara bi anwaril iman, dan hati orang itu bersinar dengan nur iman, wa asyraqat alaihi syumusul ihsan, dan bercahaya atasnya dengan matahari ihsan, wa tala'at ala sirrihi tala'iul kasyfi wal iyan, dan timbullah atas sirnya itu tala'iul kasyfi, akan timbulnya itu kasyaf wal iyan dan nyata. Kalau hati kita selamat daripada sifat ragu-ragu, maka hati kita itu penuh dengan iman, penuh dengan ihsan, dan penuh dengan kasyaf. Wa aslu dzalika, dan asal yang demikian itu. Wa aslu dzalika, dan asal yang demikian itu, asal daripada yang demikian itu taat, adamu ridhahu an nafsihi, dia tidak ridho daripada memperturutkan nafsunya. Jadi, kenapa kita ini kawa taat? Kenapa kita ini kawa menahan diri, misalnya dari meminta-minta atau mengerjakan maksiat, dan kita sadar karena kita tidak ridho daripada memperturutkan nafsu. Kan nang nyaman lawan nafsu ini, pian habis apa, habis subuh itu nang nyaman banar lawan nafsu guring. Ada orang habis apa namanya, habis subuh tu inya guring pulang, sembahyang subuh jua inya tapi guring. Ada jua kada bangun-bangun lalu, artinya inya bangun jam 10 atau jam 9, model bangunnya bubuhan, modelnya bubuhan orang nang anu bangun wan bubuhan orang nang katuju guring. Lalu bangunnya jam 9-an misalnya, atau jam 10, ada jua nang bangunnya jam 12 siang. Asal yang demikian itu, kenapa kita kawa taat lawan Allah? Kita kada memperturutkan lawan nafsu kita. Innan nafsa la ammaratun bisu. Karena gawian nafsu itu gawiannya menyuruh kita berbuat jahat dan kada baik. Itu gawian nafsu. Kita disuruhnya gawian-gawian yang kada baik. Kita disuruhnya banyak santuy. Itu gawian nafsu. Babanyakan pian urang nang ka Siring Laut tu lah nuntut ilmu, ayo banyak mana. Babanyakan. Sifat nafsu, inya katuju bararamian. Berarti nafsu itu biar kayak kita tuh lah lawan katuju kitab tuh, lawan memperturuti nafsu. Kita lebih baik nukar anu janda bolong daripada nukar kitab. Janda bolong, apa-apa lah. Anu, ngaran tanaman tuh ini. Hakun aja inya batutukarnya itu. Behimat. Ada jua nang kada nukar, hakun jua mencari ke hutan. Anu, keladi pina lain-lain. Pokoknya itu gawian nafsu. Asal yang demikian itu, kenapa kita ni kawa taat lawan Allah? Karena kita kada memperturutkan nafsu kita, haitsu ittahamaha wa lam yarda anha. Sekira-kira dia menuduh nafsu itu jahat dan ia tidak ridha daripada itu nafsu. Fa am'ana tafaqquda fi ahwaliha wa safa inda kadaril hawa wa a'maliha, dan ia membersihkan daripada kekotoran ini hawa nafsu, akan amal-amalnya. Fasara yata'affafu an safsafi da'waiha wa yajtanibu wakhima mara'iha wa alzamaha ma fihi falahaha wa jarra'aha ma fihi najaha fa akramaha bi karamatin la ihanata ba'daha wa taharaha taharatan la tudannisu ba'daha. Wa dzalika yanzuru bi nuril iman, li'anna nural iman yurihil haqqa haqqan fayattabi'uh. Maka ketika dia tidak memperturutkan hawa nafsu, jadilah ia memandang itu dengan nur iman. Pandangan nur iman itu dia melihat yang benar-benar, maka dia mengikuti akan dia. Nang batil itu batil, maka ia menjauhi akan dia. Jadi kalau sudah nur iman, nur iman itu ada di hati kita, inya tahu, oh ini bujur, maka diumpatnya, oh ini salah, maka dijauhinya. Kenapa inya kawa membedakan tadi ini bujur lalu maumpati, oh ini salah lalu dijauhinya? Karena nur imannya itu ada lawan inya. Kenapa nur iman itu ada lawan inya? Karena ia tidak memperturutkan hawa nafsunya. Jadi ketika kita sudah tidak memperturutkan hawa nafsu kita, Allah beri nur iman. Dengan nur iman inilah kita tahu ini bujur. Nah, ketika kita tahu ini bujur, lalu kita maumpati. Dengan nur iman inilah kita tahu ini salah. Karena salah, lalu kita kada maumpati. Nah, ketika nur iman nang ada di hati kita ini kada aktif, maka kita ya tadi tahu ini bujur, tapi kita kada umpat. Tahu ini salah, tapi kita maumpati. Karena nur iman nang ada di hati kita itu kada aktif. Kada diaktifakannya. Kenapa nur iman ini kada diaktifakannya? Karena inya memperturutkan hawa nafsu. Jadi nur iman ini tergantung. Apabila kita kada memperturutkan hawa nafsu kita, nur imannya aktif. Apabila nur iman itu aktif, inya tahu, oh ini bujur. Apabila inya tahu ini bujur, lalu diumpatinya. Inya tahu ini salah, lalu inya kada umpat. Kadang-kadang kita tahu ini bujur, tapi kita kada maumpati. Nah, berarti kan nur imannya masih belum aktif. Inya tahu ini salah, tapi salah nang diumpatinya. Berapa banyak orang itu tahu ini salah, tapi inya umpat lawan nang salah. Tahu ini salah, tapi itu diumpatinya. Salah, tapi diumpatinya. Kenapa salah itu diumpatinya? Karena nur iman nang ada di hatinya itu kada aktif. Kenapa nur iman itu kada aktif? Karena ia memperturutkan hawa nafsunya. Jadi kita kawa, oh kenapa aku nih tahu ja ini bujur, kenapa kada kawa umpat? Oh berarti tadi ada nur iman kita rusak. Kenapa nur iman kita rusak? Karena memperturutkan tadi hawa nafsu. Kenapa kita memperturutkan hawa nafsu? Karena kakawanan kita orang jahil. Li'anna nural iman yurihil haqqa haqqan bal yatabi'u. Karena apabila nur iman ada, dia akan melihat yang benar itu benar, lalu ia maumpati akan dia, wal batila batilan, yang batil itu batil, fayajtanibuh, lalu ia menjauhi akan dia. Kalau urang tuh punya nur iman, pian, cakanya melihat tuh kapalnya bocor misalnya, inya pasti kada mau umpat di kapal nang bocor itu. Pacangan aku tinggalam ujarnya, kada diumpatinya. Tapi kalau nur iman nang ada di hati kita ni kada aktif, tahu ja kapalnya bocor, iya tu tatap dibuatinya. Tahu ja itu gawian salah, kita dukung gawian itu salah, tap kenapa kita umpat? Wa marra anna nafsa min haitsu markaziha al-jabaliyu wa tab'uhal hayawaniyu, bahwasanya nafsu itu sekira-kira markasnya sifatnya seperti gunung dan tabiatnya seperti tabiat binatang. Artinya nafsu itu sifatnya pangarasan. Tabiat nafsu itu lagi ujar seperti hewan, serakah. Itu sifat nafsu. Sifat nafsu itu pangarasan, serakah, batilun, al-hayawan batilun, wa min haitsu mahtiduha al-kursi wa madharuha ar-ruhi. Dari sekira-kira bersatunya itu dari Allah dan madharnya daripada ruh. Wa tajalliha as-sirri wa was'uha al-asma. Haqqun fayattabi'uhu. Fal musamma bilisani dzammi nafsan. Wal markazu al-jabaliyu al-hayawaniyu. Maka yang diberi nama bilisani dzammi, dengan lisannya orang, lisani dzammi, dengan lidah yang tercela itu, lalu diberi namalah itu nafsu. Wa huwa al-markazul jabaliyu al-hayawaniyu. Faridha an hadzal markazi wal hubut ila hadzal mahtidi aslu kulli maksiat. Maka apabila kita ridho dengan nafsu itu, maka itulah asal daripada seluruh kemaksiatan. Li'annal ma'asiyah la tadharu illa fihi, karena maksiat itu asalnya daripada itu nafsu. Jadi sumber daripada kemaksiatan itu berasal dari nafsu. Asal daripada seluruh kemaksiatan itu asalnya daripada nafsu. Wala ta'rifu syahwati, dan dia tidak, la ta'rifu syahwat, dia tidak mengenal akan itu syahwat. Wa dhulumatul ghaflati illa bihi, tidak mengenal itu syahwat dan gelapnya itu lupa kecuali bihi, kecuali dengan itu nafsu. Jadi syahwat, lupa itu pun berasal daripada nafsu. Makin kita lupa lawan Allah, makin gelaplah itu hati kita. Makin kita lupa lawan Allah, makin gelaplah hati kita. Biar ja, jaka jar urang ini biar ja awak hirang, tapi hati bersih. Daripada awak kita putih, tapi hati rigat. Putih terus awak pakai whitening misalnya, tapi hati hirang. Nang baik tu awak putih, hati putih. Nang kita baiki ini biar nang penting tempat nilaian Allah. Apa nang dinilai Allah Ta'ala itu urusan hati kita. Itu nang paling penting kita bersihi. Nang tempat nilaian Allah tu, kalau makhluk menilai kita, makhluk ini bukan pemilik surga. Inya kada ampun surga. Tapi Allah nang tukang nilai, itu nang penting. Sudah zahirnya kada sampuraka, batinnya kada sampuraka, misalnya magin ai dua kali. Idzil alam al-hubuti mahallun li madharil hawa. Karena alam ini tempat nampaknya hawa nafsu, wal alamul ulwi bi tab'ihi la yaqbalu dzalika kullah. Sedangkan alam di atas itu tabiatnya tidak menerima yang demikian itu semuanya. Jadi kalau Allah kada menerima kalau kita ini hati kita kotor, hati kita ini lupa. Sidin kada menerima. Innallaha yuhibbut tawwabin wa yuhibbul mutatahhirin. Allah cinta kepada orang yang taubat dan suka kepada orang yang mutahhirin, orang yang bersih. Lal maksiyah, Allah kada menerima maksiat, walal ghaflah, tidak menerima lupa, la syahwat, tidak menerima orang yang menurut syahwat. La ya'sunallaha ma amarahum, mereka tidak pernah maksiat kepada Allah apa yang Allah perintahkan mereka itu. Artinya bubuhan malaikat, mereka tidak pernah maksiat lawan Allah. Yusabbihuna laila wan nahar la yafturun. Gawian malaikat itu, bubuhan alamil ulwi itu, gawiannya mereka beribadat malam dan siang, la yafturun, kada pernah putus. La yafturun. Ibadah mereka itu kada pernah putus. Itu siang malam. Wa ta'amuhum at-tasbih wa syarabuhum at-tahlil. Makanan mereka itu, makanannya para malaikat itu yakni tasbih, dan minuman mereka itu yakni at-tahlil, baca tahlil. Jadi malaikat itu makanan mereka, minuman mereka, makanan mereka tasbih, minuman mereka tahlil. Wa ja'alallahu bi balighi hikmati al-insan majma'al alamin ulwi bi qalbi wa sufli bi nafsi. Allah jadikan dengan hikmahnya manusia ini menjadi kumpulan dua alam. Pertama, alam di atas itu untuk urusan hatinya, dan alam yang di bawah itu yakni nafsunya. Jadi apabila kita ini memperturut nafsu, berarti kita ini seperti alam yang di bawah, maksudnya bumi. Kalau hati kita baik, maka kita itu disebut alam ulwi. Alam ulwi itu urusan ke Allah. Fa ila ayyihima kana mailuhu wa ridhah. Di mana di antara kedua mana kecondongan kita? Apakah kita di alam sufla atau ulwi, sufli atau alam sufla? Kana al-hukmu lahu wa daulatu ala man siwah. Fa idza radiya 'anin nafsi amara 'alal qalbi, maka apabila ia ridha daripada itu nafsu, maka ia merintahkan akan dia atas hatinya. Fasta'malatu fi alamiha wa qadatu ila tab'iha, maka mengamalkan ia akan dia pada alamnya, membawakan dia kepada tabiatnya. Haitsu kana sakhitan 'alaiha lam yakunil hukmu laha bal 'alaiha, wa amara al-qalba fasta'malaha fi mahabbihi, wa qad alimta anna al-alam al-ulwi ma hum alaihi mina safa'i wal yaqdhah wal hadar minal mukhalafati, fa hina idzin tattasifu bi wasfihi wa ya'udu fiha wa ya'udu far'uha li aslih, fatusamma mutmainnatan wa tadkhul fi jumlati ibadihi al-khassina bi hadrati as-salihina li khidmati wali fi dzalika la tarda an nafsika anna nafsa markazuha yahidu bil qalbi an masyhudihi as-sami وكن عليها معينا كي يكون لها من ربها من شهود القرب إنعام. وأكثر من يرضى عن نفسه ويستحسن أحوالها من انتمى إلى حالة مما يترفع به، إذ إما علم أو نسب أو حسب، وهو إما ظاهر جلي وإما باطن، فقل من قام بشيء من ذلك أن يخلو عن الرضا عن النفس، ولو في بعض الأحوال، إلا من حفظ الله سره وألبسه لباس الحفظ وحفه بكلاءة العناية وجلله بنور الولاية، ولا يغتر بذلك ولم يخدع لما هنالك، وصحبة المغرورين غرور. Dan kebanyakan orang yang ridho dengan nafsunya itu, jar sidin, pertama ada kalanya ketika orang itu berilmu, ada karena orang itu punya nasab atau keturunan, atau punya keahlian, dan itu zahir lagi nyata. Dan وصحبة المغرورين غرور, dan apabila kita bersahabat lawan orang nang tertipu, غرور, kita pun umpat tatipu jua. Bersahabat lawan orang nang tatipu, itu pun غرور, kita tatipu jua. لأن للصحبة في المصحوب أثرا. Karena bersahabat lawan orang nang tatipu itu, itu ada memberi bekas ظاهرا, secara zahir. Karena itulah kita bakawan hati-hati. Kalau kita bakawan lawan orang katuju pamandir, kena taumpat jua kita pamandir. Kalau kita bakawan katuju urang nang ahli dunia, kita pun kena taumpat jua jadi ahli dunia. Jadi cari kawan, pilih kawan bujur-bujur. Kalau salah mamilih kawan, ujar sidin, kita tatipu. Mana mau rasuk kisah pian. Kita ni bakawan lah, kita ni katuju banar cakap makan itu raun. Kawan kita katuju makanannya misalnya iwak karing. Kada mau rasuk kita lawan inya, kada makan aku inya. Kenapa? Karena makanan kita kada sesuai. Kita ni katuju kisah agama, lalu takawan lawan urang nang kisah dunia, lalu kita di situ bilang mangantuk aja. Atau kita ni katuju dunia, urang kisah agama, iya guring. Jaka mangantuk kan masih mendangar, guringnya. Urang ni katuju dunia, datang urang bakisah agama, guring. Nang kaya apa kisahnya? Cari TV itu ada acara anu. Baistilahnya berabah. Nangarakan, nang kaya apa kada taguring? Takana kena anu, Upin Ipin. Nah, tatawanya. Uma. Beratus kali Upin Ipinnya ditonton pian. Itu ja tonton tarus tuh beratus kali. Maka Upin Ipin ini kada mau beganalan. Upin Ipin tu nah kada mau ganal tu, lawas banar, bapuluh-puluh tahun sudah. Kada mau tuha. Jaka bahasa ini bangking. Kan kita tu kadang-kadang manu, padahal nang itu kakanakan ni ya jujur. Nang ditonton sing rancakan jaka bahasa kita hafal sudah sawat. Itu jua tarus. Iya tu, anu katuju jua nonton. Anu, caka kakanakan tu lah model kaya itu jua, caka nuntut ilmunya katuju banar jua, nyaman banar sepertinya katuju lawan Upin Ipin. Nyaman banar kita bisi anak. Takana bab urang nuntut ilmu, katuju banar jua nuntut ilmu. Sebagaimana inya katuju acara Upin Ipin. Atau sebagaimana inya katuju main HP, lalu inya katuju nuntut ilmu jua, model kaya inya main HP. Main HP wani 8 jam, nuntut ilmunya wani 8 jam jua, baca Quran inya misalnya. Kita aja lah kada madahi, ulun anak ulun ja pang. Coba anak kita tu nah, arti anak kita bersama, anu, berapa jam inya main HP? Anu pian ja lihati anak pian itu nah, berapa jam inya main HP? Anakku cuma main HP cuma 2 jam ja pang. Nang lain tuh sambungan aja. Karena kita main HP kadang-kadang lebih daripada 6 jam. Habis waktunya main HP aja. Kita kada handak tapi repot kan, pabilanya julungi HP, main tuh inya. Wani main HP-nya itu sampai baterainya lobet, hanyar ampih. Kena mun kuat lagi, wani sambil becas main HP. Aku untung banar bisi anak ja jadi YouTuber sudahnya ja. Wah, syukur banar inya. Sakan dikira tadi. Aku untung banar bisi anak rajin baca Quran kan misalnya, tenyaman dikit. Kalau ulun pian, anak ulun lewat main HP itu, cara maampihinya sebutingnya ulun ambil HP-nya, dirangutinya kalau ulun. Sudah am tu. Caranya maampihi main HP tu ulun ambil HP-nya. Biarnya nangis ke situ, tapi demi inya. Mun kita lihatakan, mun ulun jalurnya itu aja, ulun ambil HP-nya sudah. Paling-paling ulun dirangutinya setumat. لأن للسبب في المسبوب أثرا ظاهرا. لذلك قال المؤلف: لأن تصحب جاهلا لا يرضى عن نفسه خير لك من أن تصحب عالما يرضى عن نفسه. Kita bakawan lawan orang jahil tapi ia tidak ridha dengan dirinya lebih baik daripada kita bakawan lawan orang alim tapi ia memperturutkan nafsunya. Jadi caka kita bakawan tuh orang jahil, anu, tapinya kada memperturutkan nafsunya, lebih baik kita bakawan orang jahil daripada orang alim tapinya memperturutkan nafsunya. وأي علم لعالم يرضى عن نفسه وأي جهل بجاهل لا يرضى عن نفسه. والله أعلم. الفاتحة. حضرة النبي. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. صراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. وعفاني كريم يا رب الرحيم يا مولانا يا مجيب يا حاضر يا غيب.